Saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ Wakatano, na wa matukũ 12 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto nde kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi? Nũkwĩtĩkĩlana na ũlei kana President Ruto nde kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi? Wĩtũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee, vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkumũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũũmanĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya ũlei ĩtongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, ũla nĩ Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, me mwamba na atongoi angĩ ma ũlei nĩmatwaĩĩsya ndambũka ĩlembetanĩ ya Western, vala moonekaa kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ nũndũ wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ũlei ĩngĩ nĩwavũthĩĩsya mawatho ma ũvũngũ ma President William Ruto kwĩ ene nthĩ, vala atongoi aa mekwenda ene nthĩ meyũmbany'e kũalyũla nthĩ ya Kenya. Titus Makau nũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Aineena e nthĩnĩ wa ndambũka yake e mwamba na ngalĩko ya ũlei kũya ngalĩko ya Western, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsya budget ĩla ĩnasomiwe mũthenyanĩ wa ĩyoo aiweta ta ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, vala wavũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto kwa kĩla waweta Ruto ta wĩthĩĩtwe ayanganga kũũ ayasya ngalĩko ya ũlei ndĩ na agenda. Na vala mũthenyanĩ wa ĩyoo ĩtina wa ngalĩko ya ũlei kũsoma budget ya mwene nthĩ kũkonia finance bill, Minista wa kĩnandũ John Mbadi vandũ va kũsoma bill ya silikalĩ ya Ruto wambĩlĩĩlye kũmũtũla mũtĩ, na vala watavya Akenya kana ĩvinda ya kwovosya Kenya nĩyĩvikie, aimenda meyũmbany'e kũmwĩnũkya Ruto. Ruto alijua madawa hakuna, elimu imedhoofika, watoto hata hawasomi, kwa sababu amepatikana na shida ya hata mafikira, yeye mwenyewe hakuweko. Lakini juzi, sisi serikali mbadala, alternative, United Alternative Government, tulitoa the People's Budget, tukatoa budget ya wananchi, na tukasema hii ugomvi na ugonjwa wa sha, sha, shi, sho, kama vile Eugene hupenda kusema, itapotea. Na ni wizi mtupu, ni kateli tupu. Ile pesa wanaweka hapo, 104 billion, ambayo inalipa kandarasi ambayo iliwekewa sahihi huko Uarabuni, hiyo tutatoa. Tukasema affordable housing ni wizi mtupu, hiyo tukasema tutatoa. Na hizo pesa zote tutahakikisha badala ya serikali kukopa, sasa wanataka nyinyi mkope. Serikali itakopa 1.1 trillion. Hata nikikwambia mama unifanyie hesabu ya kukopa trillion, hiyo ni kusema wale watoto hawajazaliwa, bado wako kwa matumbo ya mama zao, watakuwa wanarithi deni ambayo haiwezekani. Ni kama huyu jamaa amejua anaenda, na kwa hivyo kwa sababu anajua anaenda, anataka kuchukua kila kitu. Kwa hivyo lazima tukomeshe. Huyu rais alikuwa anarukaruka na kusema ati sisi United Government in Waiting hatuna mpangilio. Tumempatia tu kionjo. Badala ya waziri wake kusoma bajeti jana, alikuwa anarukaruka tu. Anarukaruka. Huyu Kalonzo, sijui nini, mawaziri wake wanapiga mayowe. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala nake mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua wavũthĩĩsye ũtongoi wa President Ruto, aiweta Ruto ta mũndũ wa ũvũngũ na vala wĩkĩĩte atongoi kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kĩkapũnĩ kwa kũmatha kĩvĩla kya Deputy President, ayumbũla kana mekĩta kũkengwa, vala wamwenda Ruto kũseũvĩsya ekali ma Western malelũ ala wamathĩte mwakanĩ wa 2022 atanasyoka kũmetya kĩvĩla ĩngĩ. Ati Faruk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki, "Nitakuachia 2032." Ameenda pale Mombasa, Ameambia Hassan Joho, "Nitakuachia 32." Ameambia hii mzee anashindwa kutembea, anaitwa Oburu, ati atamwachia 2032. Si mtu ni mwongo? Sasa, kuna mwanamke moja anaweza kuwa na wanaume nne? Hii kiti moja ameahidia wanaume ngapi? Ni mwongo, si mwongo? Wewe Kasongo, kabla hujakuja Western, kabla hujakuja kuomba kura, ile ahadi uliweka kwa mkataba ya kilomita 100,000, kabla next year, mwezi ya 8, kuja hapa ujenge rami kilomita 1,000 ndio uweze kuzungumza na hii Waluhya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. President William Ruto nĩwaendeea na kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei ala meũsindana nake ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aiweta kana maitonya kũmũvetanga kĩvĩlanĩ na kana ona ĩtina wa kũmwĩta masyĩtwa nĩmekwĩsa kumya ĩsemba yĩu ya kĩvĩla kya ũsumbĩ. President Ruto nĩwaendeea kwĩkũna kĩthũi ũthũkũminĩ wake aiweta ta ũĩvĩte mĩkovo ya Kenya na kwaĩlya ũkwati wa nthĩ. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Mara ya kwanza niwakaribishe watu wa kutoka kaunti ya Marsabit hapa katika State House. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi kuma kaunti ya Marsabit, President William Ruto nĩwaendeea kũvũthĩĩsya atongoi ma ũlei ala meũsindana nake ũnyuvanunĩ mũnene ũkĩte, aiweta kana ala mamwĩtaa masyĩtwa nĩmekwĩsa kwĩvetanga ĩsembanĩ yĩĩ. Hawa ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na sisi, ni watu wako chini sana. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri. Si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo. Sasa, hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? President Ruto eweta kana yoselela ũtongoi Kenya yaĩ katĩ wa nthĩ thanthatũ ila syesaa kũemwa nĩ kũĩva mĩkovo. Ateo nĩwĩkasĩte kũĩva makoani asu, na ũkwati wa Kenya ũkaendeea na kwĩana. Kwa nchi sita ambazo zilikuwa zimeorodheshwa ya kwamba itashindwa kulipa madeni, ni Kenya peke yake out of the six. Five countries defaulted, it's only Kenya that did not default. And today, uchumi yetu leo, tumefanya bidii. It is the sixth largest economy in Africa. We have reduced inflation. We have reduced exchange rates. Dollar ilikuwa 160 something, sasa dollar ni 129. We have made sure our economy is stable. Ĩngĩ, President Ruto eweta kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kũalyũka na kwĩthĩwa katĩ wa nthĩ sya mũsitalĩ wa mbee kana first world. I am very confident. Hii Kenya itakuwa nchi ya maana sana. Na mkisikia kwamba tutakuwa first world in this generation, msikuwe na wasiwasi, tutakuwa first world. Amwe ma atongoi aa kuma Marsabit nĩmamũkathĩa President Ruto kwa kĩla maweta ta ũthũkũmĩte nesa. Your Excellency, as a medical doctor, Your Excellency, as a member of health committee, I know that thing is very painful and very useful. The young man who stood here and talked about his father, I have hosted him in my house. And I took after him, I looked after him. Your Excellency, anybody who thinks that SHA is not working must be not knowledgeable enough. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakwata mbau kwongelwa kwa ilovia sya kaunti nginya bilioni 428, aiweta kana nĩkĩũvikĩĩa kwaĩlya maũndũ ma silikalĩ sya mũtiũko. Aineenea kaunti ya Mombasa nĩwaelesya kana ve na vata wa ilovia ii kwongelwa nginya kĩwango kĩla manasukumĩsya kya bilioni 534. Ĩndĩ aelesya kana kwongelwa kwa ilovia ii nginya bilioni 428 nĩkũvikĩĩa kũũngamĩa maũthũkũmi ma kaunti. Ũu wĩkwa kavindanĩ kala weethĩwa aineena na ĩkomano ya maũvundĩsyo ma amwe ma athũkũmi ma kaũntĩ ya Masakũ na ĩla yatwaiwa kaũntĩnĩ ĩsu ya Mombasa. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mombasa. Ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, aineenea vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana kwongelwa kwa ilovia sya kaũntĩ nginya bilioni 428 nĩ ĩtambya yaĩlu na ĩla ĩkũvikĩĩa kũĩkĩĩthya ũthũkũmi silikalĩnĩ sya mĩtiũko nĩwavikĩĩa kwaĩlw'a. Ta COG, ithyĩ nĩtĩnakũlĩtye tĩnengwe 534 billion tela revenue share. Na wasisya tene vau tũnakwataa 415, mambatie moka 428 billion. Lakini ithyĩ ta COG tĩĩtya 534 billion. Tĩnakũlasya nũndũ ĩ, ithyĩ tĩinengane COG, tũnenganae mathĩna maitũ. COG nĩyĩsĩ mathĩna maitũ ithyĩ ta kaũntĩ ũndũ twĩ nasyo. Kwoou tĩĩtya 534, tĩinetasya tũ ĩsavu kuma nowhere. Nĩ syĩndũ twĩkalĩte tũkonaa mbesa ila ithyĩ tũkwenda ta counties. Nĩwaelesye kana ve o na vata wa ilovia ii kwongelwa nginya kĩwango kĩla manendekethasya kya bilioni 534, aiweta kana kũsukumĩĩsya kwongelwa kwa ilovia ii nĩ kumana na mavata ma ene nthĩ isio. Ĩno proposed increase ya 428 billion nĩ kĩndũ no nĩkũtetheesya, lakini no ũseo tũkathi vala ve ĩla 534, nĩkũtetheesya kũ promote equitable development, wĩthĩe development nĩtweeka nesa. Kĩla kĩngĩ nĩ kũ support county operations na also enhance devolution, nĩ kenda tũtwae ũthũkũmi witũ vala tũtwae serikali kũya mashinani vala ve andũ. Kavindanĩ kau nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyĩkĩĩte malony'o me mwanya ma kũĩkĩĩthya kana nĩmongela ilovia sya wosany'a wa koti kana own source revenue nginya bilioni 7. Tĩineena oyu nĩkolanĩtye koti witũ wa Masakũ bilioni 3, na nyie ndyaongela koti. Ndũtonya kwongela andũ koti. Number one, ũtekĩte mikakati ya ũndũ waĩle ũkolany'a mbesa vaya nthĩ. Na ĩla nookie, kĩndũ kya mbee, nĩneekie kĩndũ kĩtawa revenue mapping. Twamanya capacity ya Masakũ yaĩle ũkolany'a mbesa siana ata. Noona capacity itũ taĩle ũkolany'a 7 billion. Na yu tambĩsya mikakati ĩsu, oyu nĩtũsongete, nĩtũvikie 3. Nĩnĩsĩ kwa vinya wa Ngai, taatĩa mikakati yonthe ĩla neekie kuma nooka ta governor, nĩtũ collect mbesa isu, na ithyĩ ona tĩikwenda ona kwongeleela mwene nthĩ koti ona vanini. Ũu woka kavindanĩ kala weethĩwa aiũtũvĩa amwe ma athũkũmi ma kaunti ya Masakũ vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala waelesya kana silikalĩ yake nĩnengete ĩvuso yĩ mwanya maũvundĩsyo ma athũkũmi ma kaunti nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmamũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte. Aweta kana kuma ambĩĩsya kĩ ũthũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nũvikĩĩte kwaĩla. Na nasisya thĩna ũla mwingĩ waĩ vo nũndũ wa kwaa ũmanyi. Na wasisya ona athũkũmi ala maĩ vo, ona saa ingĩ mũthũkũmi ndekĩawa vala waĩle kwĩka ata kũthũkũma. Nookie neethĩa lawyer ũmwe asupervise andũ ma ũkolany'a mavuti. Ũũ nĩ mwana watwaiwe sukulu nĩ ĩthe na inya, na ithi kwĩkĩwa supervisor na nĩ lawyer aũngamĩe andũ ma ũkolany'a mavuti. Isu nosyo syĩndũ neethĩie nthĩnĩ wa county government ya Masakũ. Ona matakĩtalĩ nĩnookie neethĩa me na thĩna mwingĩ mũno. Nĩmathũkũmĩte myaka mingĩ, mayapromotiwa, maitwawa training, lakini syĩndũ isu syonthe nĩtũvĩndũĩte nthĩnĩ wa county government ya Masakũ. Na Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Makĩndũ, Geoffrey Ringera, nĩwaumya ũkany'o kwĩ amanyĩw'a ala meũlua nduuthĩ masukulunĩ. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kaunguni, Ringera nĩwasya kana silikalĩ ndĩndĩĩa kwosea matambya amanyĩw'a ala mekwananga malĩ ya sukulu, aiweta amanyĩw'a aa meananga ũnĩ woo. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ. Geoffrey Ringera aineena kya mbee nĩwakosoa asyai kũka kũleela kũeanĩ kwa syana syoo na vandũ vake kũsyonelelya mwolooto ũla waĩlĩte. Aiweta ĩmwe wa mĩtuo ĩĩ yumanĩte na asyai kũlekelya kĩvalũa kya kũea syana kwa alimũ me moka. Spare the rod, destroy. Hao watoto unaona hapa, their minds are very young. They need to be mentored. Na mentoring inaanzia wapi? Tunalaumu walimu. Tunasema, "Oh, walimu wanafanya ABCD, oh, nini?" Lakini shida iko kwetu kwa sasa. Let mentor these young people, these young minds to be future leaders, but not to be criminals. Ukiona mtoto ameanza mambo si mzuri shuleni, wewe mwongeleshe. Mkalishe chini, mtoto hakuna kitu anajua, anapewa direction na guidance na protection. So tufundishe watoto wetu maadili mema ya kuishi kwa hii dunia. Kavindanĩ kau, Ringera nĩwaumya ũkany'o kwa amanyĩw'a ala meũkwatwa mekonetye syĩkonĩ sya kũvĩvya masukulu ila imwĩtĩte amanyĩw'a mate thayũ ta sukulunĩ wa Utumishi Girls Academy. Aiweta nĩmeosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Kenya tuko na sheria ile inashughulikia watoto wale wanafanya uhalifu, na hakuna mtu ako na haki ya kuchukua maisha ya mwingine. Unafungia wengine kwa dormitory, unasoma shule, unaua mwenzako, na una expect wewe usome, upate degree, ukuje uwe kiongozi ambaye unaongoza wananchi. Charity begins at home. Tumekwenda shule kusoma, si kufikiria mambo ingine. Maisha yako, the foundation that you are going to put down in primary school, in secondary school, will determine your future. Hiyo itategemea na maisha yako itakuwa namna gani. Saa hii ukifanya uhalifu, uchukuliwe fingerprint. Zinaenda, zinawekwa kwa data ya serikali. Hakuna kazi utakuja kufanya hii Kenya bila kuwa na certificate of good conduct. Iwe ni ya kampuni, iwe ni gani. Si ulichukuliwa vidole? Ukienda kufanya application pale, inakuwa rejected. Kwa sababu umekuwa blacklisted. Utapata kazi? Utaishi kuhangaika. Tumemalizana tukuja kwa wazazi. Kĩĩ kyoka kavindanĩ kala kyathĩ kya mboya sya mathiko sya amanyĩw'a 16 ala manakwie mbanganĩ ya mwaki sukulunĩ wa Utumishi Girls Academy kyaendeea ũmũnthĩ ũũ. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩndĩ nĩ masukulu mbee wa 200 maminĩte kũvingwa kumana na amanyĩw'a kũlua nduthi masukulunĩ me kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. We nũkwĩtĩkĩlana na ngalĩko ya ũlei kana President Ruto vai kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma oosa ũtongoi? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya, ĩĩ, Ruto vai kĩndũ wĩkĩte, wĩa wake nĩ kũkenga Akenya. Ruto vai kyaku wĩnũkĩte na ĩ one term. Nĩ Manzoni kuma Kalawani. Tũendee kwosa maũsũngĩo kana maũtũmani ma kũkonya ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, kana nũkwĩtĩkĩlana na ũlei kana President Ruto vai kĩndũ wĩkĩte kĩtethya mwene nthĩ kuma ĩla woosie ũtongoi. Kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, nĩvo tũkwĩthĩwa twĩsisya maũsũngĩo maku tũtaminĩte maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management, na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Masters Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna program sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 6 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park Nduna 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 12 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 13 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa o yu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account. Na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma silikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743 14 62 68. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027, ve na vata wa atongoi ma ndĩni onthe kwĩyumya na kũvoyea mũuo wa ene nthĩ na atongoi ma nthĩ ya Kenya. Ũu nĩ kũatĩanĩa na Bishop Samuel Kathita wa kanisa wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Kathita easya kana maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe vaa nthĩ ya Kenya ta nduuthĩ ĩvinda ya ũsakũani ti maũndũ ma kwaĩlya methonĩ ma andũ, na ve na vata atongoi ma ndĩni kũkwatana na kũvoyea nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi nĩ mũandĩki witũ. Aineena na vilingi wa maũvoo, Bishop Kathita nĩwaweta kana ve na vata mũnene wa atongoi ma ndĩni vaa Kenya kũvatha ĩvinda na kũvoya nthĩ ĩĩ ya Kenya, na mũno kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte wa 2027. Nĩyeteele ũnyuvani wa mwaka ũũ wa 2027 ũla wũkĩte, na kũkovika vau twavika yu, nĩvekwonekana ethĩwa makanisa na andũ ala maendaa mĩsikitinĩ kũvoya na indi na avoyi ma kĩla ndĩni, Aklĩsto twĩ ndĩni mbingĩ, maikwĩkĩa ũndũ ũsu wa kũvoyea nthĩ mũuo. Nĩvekwĩthwa ve na ĩvinda yũmũ kwa andũ ma Kenya. Nĩkwĩthwa ve na mĩisyo. O nĩtalĩte ngona mĩisyo ĩsu nĩ mingĩ, na ĩmwe ti ya andũ kũnyuva, yĩkĩta kũka ũmethĩa, na ĩmwe yenda mboya. O ũu wĩ vo, Bishop Kathita aikũlya asyai kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmasomea masukulunĩ ala me vakuvĩ na ndũanĩ. Nĩwaweta kana ve na vata wa mboya syĩ mwanya kwĩkwa nũndũ wa syĩko sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu na ila syĩkathĩĩte mũno masukulunĩ vaa Kenya. Tũsaũvĩw'e mboya ĩte ya kyama kĩna ya andũ ma Kenya. Nĩ kanu mũno kĩenda vinya wa mboya na mĩvango ya silikalĩ kũmantha ũndũ ĩtonya kwĩkalya syana ila itavika mũsyĩ sikomaa, na ĩvinda yĩngĩ no nawetie ũvoo wa syana kũthi ũsomea vaasa, na isĩ syana syaĩlĩte ũsomea o vakuvĩ vala mũsyai ũĩ, nĩ kana ũkethĩa syĩndũ imwe ta isu nĩsyaathũkĩwa. Mũndũ akw'ĩĩa sya indi, wakw'ĩĩa o kĩla mbaĩ. Kwoou ithyĩ ithyonthe ala tũvoyaa, tũikatinde twĩasya twĩ ĩkanisa ĩna kana twĩ ndĩni ĩna, tũvoye nũndũ wa mbaĩ yaitũ tondũ twĩ Kenya na vai vandũ vangĩ tũthi. Ngĩrivoti vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Voo kũya Kyamatũ, Kitui East, nĩmakũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩmakuthũa ndĩthya ya nzou ila iyĩthĩĩtwe imanangĩa malĩu mĩũndanĩ yoo. Maineena ũmwe wa ene nthĩ ala makwatĩte wasyo, Simon Katua, nĩwakũlya KWS kwa mĩtũkĩ kwosa matambya, aiweta mĩsyĩ mingĩ yĩkwete malĩu ala me mĩũndanĩ na yu maendee kũtalany'a wasyo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũteti Simon Katua kuma Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua nĩwenda mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS ũvetange ndĩthya ya nzou ĩla ĩthokete ekali ma Voo Kyamatũ kũ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, vala waweta kana ndĩthya isu nĩsiendee na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ mũnene. Kyamatũ, naomba serikali, zile ndovu ziko huko, naomba tafadhali watu wa KWS, hizo ndovu ziondolewe mara moja, kwa sababu zinakula parachichi ambao mnaita watermelon. Watu wamefanya makazi zao kule, ndovu zinakuja pale. So tunaomba serikali ya UDA waweke ua ya stima huko. Katua nĩwaweta kana aĩmi nĩmaendee na kũtala wasyo kumana na mĩũnda yoo kũthokewa nĩ nzou vamwe na ngamĩle, ila syũlikĩe isionĩ isu na kũtia ekali asu mena wasyo mũnene mĩũndanĩ yoo. Na kama kuna ngamia, Wakamba sio ngamia, si kweli? Ngamia, hatutaki ngamia huko. Si sawa? Sisi hapana wanyonge. Ni sawa, watu wa Central Province wanapewa pesa ya kahawa, na baada ya miaka 5 inafutiliwa mbali. Wanachukua 20 million, 5 years wana default, deni inafutiliwa mbali. Je, sisi Wakamba, mbona hatupatiwi hiyo pesa? Our cash crop ni ndengu na nzũũ, tiwa? Hiyo ndio our cash crop. Tupatiwe ndengu na nzũũ, na sisi tupate milioni 20, milioni 10, milioni 5 kama wale wengine. Ĩngĩ nĩwaweta kana ngetha ya mbaa ndengũ na nzũũ ĩthĩĩtwe ĩkĩka nesa, na nĩsyo syĩ na ũtonyi wa kumya ene nthĩ thĩnanĩ, vala wakũlya silikalĩ kwĩthĩa ĩisisya mũno aĩmi ma ndengũ na mbaa nzũũ, na kana kũmokĩlya kĩũkwati na kũthanthasya nĩma ĩno ya mbaa ndengũ na nzũũ isionĩ sya Ũkamba. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla nzamanĩ ya ũandĩkani ya kaunti ĩsu nĩyamaandĩka athũkũmi 80 katĩ wa 370 ala manakũlĩtye myanya ya mawĩa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya kaunti ĩsu. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Benjamin Kioko Kasamba, athũkũmi asu nĩ vamwe na ma ũiiti, ũmbany'a wa koti, alimũ ma nasarĩ, ũkui, nĩma na ũĩthya wa indo, maũndũ ma itheka na mĩvango ya masoko, katĩ wa angĩ ma mĩvĩa ĩngĩ. Jacob Kyalo nũkũelesya. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa maovisi ma ũandĩkani vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, Chris Kasamba nĩwaweta kana mbee wa andũ 6,000 kuma vaa kauntinĩ ya Makueni nĩmo manakũlĩtye myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, vala 370 nĩmo manavikie kũkũlw'a mokũlyo na 80 mavikie kũkwata mawĩa nthĩnĩ wa myanya kĩvathũkany'o vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni. Kuma talika ovisinĩ mwai wa mbee, nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩka ũandĩkani wa andũ kĩvathũkany'o. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩandĩka matakĩtalĩ, nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩandĩka manasi, nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩandĩka makalanĩ ma kwosany'a koti, nĩtwĩthĩĩtwe tũyĩandĩka andũ ma administration ala methaa kũya village na ward, na no twĩthĩĩtwe tũyĩandĩka mateleva ma matinga. Kũu kwĩ mwai wa kana na mwai wa katano, nĩtaakie advertisement kana kũtavany'a myanya ya mawĩa ala twĩtha tũyĩandĩkana, na tũnakwatie applications kana andũ ala manakũlilye mawĩa manaĩ vakuvĩ 6,000, na katĩ ka asu tasakũa 370. Kavindanĩ kau ĩngĩ Kasamba nĩwavika kumya ũkany'o kũla ũkũkwatĩkana atũmĩĩte nzĩa sya ũkengani no kana avike kũkwata myanya ya mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Makueni, kana ndendeea kũlea kwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Kĩla kĩthĩiwe kĩ changamoto kana kĩthĩiwe kĩ na ũito kwitũ, nĩtwĩthĩie kwĩ andũ meĩkĩa ma applications syoo ila mekwĩkĩa kombyũtanĩ ũkethĩa ti complete. Toko download that file, twĩthĩa mũndũ ndaaĩkĩa kĩvandĩ, twĩthĩa mũndũ ndaaĩkĩa certificate yake ya sukulu, na angĩ me na ũkengani. Ũkethĩa mũndũ easya akwete B katika kĩsomo kyake kya form 4, lakini wooka kũsisya aete certificate wĩthĩa mũndũ akwete C. Ũngĩ ndasya aĩ na degree, lakini saa sya kũka interview ndoka akuĩte diploma. Kwoou kĩu nĩkĩthĩiwe na ũkengani na kĩthĩiwe kĩmwe. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ, no ĩla andũ ala metie mawĩa me aingĩ vyũ na andũ aingĩ nĩ qualified. Ĩndĩ kĩla kĩũtũtethya mũno nĩ kana tĩsakũie andũ ala maneekie mũtiani. Ĩla tĩĩkĩthasya andũ 60 na tĩenaa andũ 14, ithyĩ ta board tĩosaa kuma namba 1 kũvika 14, balancing yo nini ya kuma andũ maumĩte isio kĩvathũkany'o. Lakini kĩla tĩũkũlya nĩ kwĩthuthya andũ ma Kĩmakueni, ĩla ĩngĩ tĩ kũ-advertise makakw'e ngoo, maendee na kũ-apply, na mũndũ a-apply a shortlist, wakũnĩwa simũ ewa nĩwĩtiwe interview, eyũmbany'e na asome ĩngĩ na ayĩka nyamũ ĩtawa revision, nĩ kana wĩse ĩthĩe ooka interviewnĩ nũkũsũngĩa maswali kwĩana ũndũ ũkũlilw'e. Mwainĩ ũũ wa thanthatũ nĩw'o ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ũkwĩthĩa ainengane mavalũa ma wĩa kwa andũ ala mavikie kũandĩkwa, o ũndũ ũmwe na kwambatya ndeve athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa myanya yĩ kĩvathũkany'o. Na matukũ 23 mwei wa June nĩw'o ũkwĩtha ainengane mavalũa aya kwa andũ asu maandĩkiwe, na ainengane ĩngĩ kwa andũ ala angĩ metha mathũkũmaa na kaunti ya Makueni. Nũndũ wa andũ ala mekiwe promotion, andũ ala mathũkũmĩte na vitii, nĩtĩenda ũmanenga motivation, nĩtĩenda ũmanenga ũkũmbaũ waendeea na ũthũkũma. Kwoou matukũ 23 mwei wa thanthatũ, Mutula Kilonzo Junior, gavana witũ wa Makueni, akeetha aitũnenga mavalũa asu kwa athũkũmi onthe. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Ovisi wa DCC wa Kathiani kwĩsĩla DO kana Assistant County Commissioner Pamela Maio nĩwaũngamya kwa kavinda ũthũkũmi w'onthe ovisinĩ wa kivu wa Mĩtambonĩ kũatĩanĩa na mwamũlo ũla ũnaumiw'e nĩ koti kyumwanĩ kĩvĩtu kana kivu Leah Ngũtũ ndaĩlĩte kũthũkũma ta kivu mũnene kĩvalonĩ kya Mĩtambonĩ. Ũũ wĩũka ĩtina wa ene nthĩ kuma Mĩtambonĩ kũtĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũvetanga kivu ũsu ovisinĩ, vala ovisi wa DCC walasimĩka kũtwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũsũngĩa kĩĩo kyoo. Kwĩanana na ACC Pamela, yu ene nthĩ kuma kĩvalonĩ kĩĩ kya Mĩtambonĩ makatambũka ovisinĩ wa DO kũtwaa mavata moo nginya ĩla ovisi wa kivu ũkasyokea ũthũkũmi. Ukisema wewe ni Ebeneza, asante. Ambaye atashika mic ni pastor. Haya, tutoe kofia. Kwa jina la Yesu Kristo tunao washindanie. Chochote imenena, tunaweka mikononi yako tukijua. Na sisi tumependa kufuata sheria. Kwa sasa, services provided by the chief, chief mitamboni, ni nita provide pale kwa ofisi ya ACC. Nitawapa, nitaitengeneza schedule, nitaiweka. Umepata hiyo habari? Sina maneno mengi, na ninajua pia mnataka services na mtapokea, hamtakosa. Asanteni sana. Communication kutoka kwa ofisi. Asanteni sana. Ĩĩ, kwoou ndiwasya kĩsio nĩ kĩseo, nĩtweew'a mũyo ũmũnthĩ. Tũendee na ũcelebrate na ũtana, nũndũ nĩtwakwata kĩla tũnendaa. Public Service Commission nĩyaandĩkie chief ũla nĩ Mũindi. Ĩĩ, na ĩndĩ tũyĩkũlya nĩ kana ũtw'ĩo wa koti ũatĩĩwe, tũnewe chief ũla twendaa nĩ kana atonye kũthũkũma andũ ma Mĩtamboni. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa, nĩna ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtawa Rockefeller Mũtongoi, na ĩvinda wĩmbĩta kũzũna ta kĩthĩo tũikatina o vanini. Twambĩĩe na ũkatina vala President wa CAF Africa Patrice Motsepe nũwetie kana Omar Atan, ũla nĩ referee ũnasyĩiwe kũlika nthĩnĩ wa nthĩ ya America kũvuvĩthya mathaũ ma World Cup ala maendee mwakanĩ ũũ, na ũla nĩ mũsyawa wa nthĩ ya Somalia, ta ũnanengie yalata ya Africa ndaĩa nene o na ĩtina wake kũsiĩĩwa kũvika mathaũnĩ asu kana kũvuvĩthya mathaũ asu. Jennifer Zilani ena livoti ĩsu kwa wĩthĩanu. President wa CAF va Africa Patrice Motsepe nũwetie kana Omar Atan, na ũla nĩ referee ũnasiĩĩwe kũlika nthĩ ya America kũvuvĩthya mathaũ ma World Cup, na ũla nĩ mũsyawa wa nthĩ ya Somalia, ta ũnanengie yalata ya Africa ndaĩa nene o na ĩtina wake kũsiĩĩwa kũvuvĩthya mathaũ asu. Motsepe nũmũkathie Omar Atan aimũweta ta ũmwe katĩ wa mareferee aseo va Africa, vala ũnasindĩte mũthĩnzĩo wa referee mũseo mwaka wa 2025. Omar Atan nũsyokethisye mũsyĩnĩ wa Mogadishu, nthĩ ya Somali, vala ũnathokiwe nesa nĩ mashambiki ma nthĩ ĩsu. O na ĩtina wa mathĩna asu manamwĩkumbĩlile Omar, President wa CAF Patrice Motsepe nũkathie UEFA nũndũ wa ũmũnyuva Omar kũvuvĩthya ĩthaũ ya Super Cup mwaka wa 2026. Motsepe nũwetie ũũ ta wonany'o mũseo kana mareferee ma va Africa mena ũtonyi mũnene wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa kũũngamĩa mathaũ nthĩ yonthe. Ndilivoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Jennifer Nzilani. Mũvea Jennifer Nzilani nũndũ wa ũkatina vanini, na ĩndĩ tũlilye mathaũ ma World Cup.